Kocak lu. Kocak lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, udah tawa-tawa lu, seru banget lu. Dari mana lu? Hah? Lu dari mana? Rumah. Lu nggak mau apa sih lu? Nonton apaan? Tuh, RKC. RKC apaan sih? Rumah Kreatif Condet. Makanya punya YouTube lu. Orang buat lu punya gua YouTube, tak gua tonton. Tuh. Oh, lucu. Oh, iya. Lucu. Til, gua udah tadi lu makan nih. Lu ada lauk gua di rumah. Udah lapar banget gua. Lauk? Oh. Lu belum makan, Den? Kayak lu ke belakang aja makan, tinggal sendok. Bos, gitu enggak? Enggak. Ah, udah gua lapar. Oke, Til. Thank you. Emangnya masak? Itu dia, Boski. Lah, gua aja dari kemarin belum makan. Dia lagu-laguan. Beneran banget. Udah lauk si Kutil. Gua lapar banget. Wuih. Buset, dia beneran tinggal sendok. Tadi juga dia teriak. Kutil! Makan tuh sendok!